Rang puisa eko biyal khlaima bagwi. Abo khe tekto tongwi kosto tongwi khaikha tophano soi tongkha. Last chwng miya prai post gwnangno noi jon chwng resign rwkha. A bisingo tongo district ni vice president, borom gwnang Soijanand Tripura. Logio teibo tongo district ni secretary, eko Narayan Tripura. Aboni logi teibo tongo 49 Samunu Block Committee ni working president ani Dara Montri. Teibo 49 Samunu Block Committee ni kwlaio working president ani kaka Khorindra Tripura. Teibo tongo aro chini hai 49 Samunu Block Committee ni Vice President Da Uma Shankar, tai 49 Samunu Block Committee ni Secretary ani ko takhuk Manoj Debbarma, tai ang sak baithang 49 Samunu Block Committee ni Secretary Komla Charan Tripura, teibo tongo 49 Samunu Block Committee ni Treasurer hai khe ba Cashier takhuk Sonajoy Tripura, teibo tongo Primary Committee ni Secretary Dohonjoy Tripura. Chwng totally noi jona miya resign rwkha. Acha, norokni naharmung tamni bagwi norok resign rina nangkha? Resign rwmani main karon obo se, chwng puila o prai 2-3 bosor jabot chwng Bubagrani twi dulmung bai bini ideology no nasigwi tei hamjagwi chwng khatari samung khlaikha. Phiyaba chwngno to tabuk Bubagrani samung khainani bagwi chwngno post rwjak kha. Jemon romdi ang tabuk KCA secretary, working president, abo khe kwbangma post rwjak kha. O post rwmani aboni tamo value tong? Takhon chwng kunu saimanya. Abono twi no chwng thanai baro Khumulwngo thangwi bo meeting o ang a kok saka. Chini post ni meaning tamo? Chwng sudu matro, sudu walai bulai aro simi da? Tei kun jaga kwrwi da chini? Chwng chaitok kha chini oroni borom gwnang MDC ani mama kwlai Hongso Kumar Tripura. Bo bai chwng kwrwngnani, kwrwngwi ekdom kaham samung khainani chaitok kha. Tophano wngliya. Abono karwi chini 49, 48 ni chini borom gwnang MLA Sir Paul Dangsu bo bai kwrwngwi chwng Bubagra bai malaina bagwi chaitok kha. Arbo chwng fail wngkha. Abo khe chwng bektigoto thangkha, Khumulwng thangkha, chwng CM bai malaikha, EM bai malaikha, MDC bai malaikha, chaitokha jama, jamantwi. Phiyaba chini MDC, EM borok chwngno kaham khe siniya, chwng khud sai naikha. Chini kunu upai se kwrwi, aboni bagwi chwng uansukha kok kwrwi, chwng to kaisa buni malik se do. Chwng aro chwngno post rwmani abo hudda se, mane post ni kunu meaning kwrwi. Abo chwng uansukha, chwng chini post no resign rwi yakarwi chwng tongsinai. Borok khaitwng chwng support khai tongmano. Tak phano chini mane kunu dige thanani chwng tak phano uansukya kho do. Tobe khe social media ni bisingtwi chwng Bubagra hai khe ba chini EM, MDC, CM borok no chwng sana naio. Norok o 49 Samunu ni problem no kisa bahai khe solve khai man norok chaitok di. Phiya ba jora khe kom borok ni bagwi ek ba dui din. Aboni upor khe chwng haino hai achugwi chwng kaisa siddhanto nanai, chwng uansuknai bo jaga yapri rwjakno. Acha, tei kaisa chwng sai mankha je nwng o jaga ta agi block president Tipra Mothani borom gwnang thwi thangnai Roton Tripura tongmani. Hwnkhe aboni yagulo tabuk MDC no Hongso Kumar no rijakmani yagulo no koyek jona Dilip Debbarma hinai borok rokbo resign riwi tabuk National Party BJP rok habwi thangkha. Obo bomamani karon no lukurok unslumani karon tamo wngna? Obo ang keboni against sana thangya, tobo khe jeta ang nukmani simani kubui abono sana muchungo. Naidi, oro to mane tamo hwnai bono chwng je borokno nasik kubuino hamjagwi nasik rwna muchungo do, jemon qualification gwnangno chwng rwna muchungo, samung kaham khainaino chwng rwna muchungo do. Chwng kebo jara chaya khaino chwng bo bono nasikya. Phiya ba chini leadership hwnjaknai borok khe obo hai se, je kisa mane saimannai, borok bai tongnai, buino sanai, kubuino share khainai, mane kubuino pirnai, abono khe borok bwskang rwna muchungya. Je mane chini bwskango je himwi tongnai ta. Romni tabuk official babe je kunu kaisa facility phaikha do. Obono tabuk ang saimankha, hai khe ba chini working president bo saimankha, bo chini je kwrwi bigra, mane bini bai kisa se kok sanani bo, mane bono share khainani ta. Khe borok khe muchungya je bono rwnani. Abai khe aboni bagwi no borok je sinai nuknai borokno bwskang rohor kha khe borok mane borokni hoito phaida mani wngnai ta. Aboni bagwi borok rwna muchungya ta. Aboni bagwi no tabuk chini post bo tongwi bo kwrwi se. Teibo ang sana muchungo, oro ang bumung le khuya, tophano sana muchungo. Baksa baksa khe chwng tabuk Tipra Mothani nokri phaimani teibo chajak sukha, hamjak sukha. Mane chwng Tipra Mothani nokor kha hwnkhe borok chajak kha ta. Khe tamni bagwi khe ang bono ang uansugo, chwng tongmani bagwi borok hoito kosto wng khna, borok samung khaya, mane ma khaya wng tong khna. Abagwi chwng samung khainai, borokno logi rwnai, borok khaitong kok kwrwi, chwng bada khlaiya. Phiya ba chwng tongwi borok kosto ta wngthwng. Aboni bagwino chwng resign rwo. Mane chwng tongwi borok kosto ta wngthwng ta, borok khaisithwng ta. Acha, tei kaisa chwng to saimankha je agi Tipra Motha first samungo sengkrak wngwi norok to tangphang wngwi chwng khnakha. Norok bubagrani kokthaino pina thang tini o huk sokchawi twi horo khiklai sokjaknani bo naikha hinwi chwng khnakha. Hwnkhe aphuru le norokni o jaga o 49 samungo bwtwi hai khe borokni utsaho tongmani hai khe ba samung kaham khe tongmani tabuk MDC bo tongo, norok MDC bo mankha, nini zonal rok bo manjak, aboni pore o phano tabuk jwngjal kwlaimani karon tamo? Sao o pisone bo tongna, o kok, borok khoroksa khoroknwini kok sai de mano? Puila o jephuru bubagrani twidulmungno oro phai, da Hollywood bo phai piri rwkha. Aphuru ni simi no chwng hamjak laiwi, jemon ang agi tongo, BJP ni Yuba Morcha ni GS tongmani ta. Hinkhe oro chini sinai nuknai rok, borok joto Tipra Motha habwi bubagrani twidulmungno pirkha. A pirthani o mane chwng ang BJP aphuru tongphuru bo mane kebengna moto ani uko kwrwi kha. Je kok khnatok, je uko kaisa rule kaham khe boi phaikha. Abo hai kheno jaga jaga problem kwlaio, bujagwi phaio, kutukjagwi phaio. Abo hai khe sana khe kwbangma kok tok phano ang short short khe sana chaitoknai. Manipur o thangkha, aphuru yang bo hor, yang bo hor, bachna se pala kwrwi, mokol ni muktwi kwlai khachigwi ma phailaikha, riphrikjakha. Abo hai khe ani takhuk iko tabuk proman tongo, bini dukan kaham ma tongmani, bini dukan ni machine phalwi paikha, computer phalwi paikha, last o bini jaga bondhok kwlai thangkha. Tabuk bechara kun jaga phano chukya hai. Lekha pora tongo, BA pass khaijak, nursing thangwi bo pass khai phaijak. Aro bini o certificate manliya. Rang puisa eko biyal kwlaima bagwi. Abo khe tekto tongwi kosto tongwi khaikha tophano soi tongkha. Last dige khe tei kaisa emon kosto ni kok chini masa bobo sengkrak no thwi thangkha. Aboni chwng kisa chubachu manna bagwi bo chwng ADC o thangwi application tuni rwkha. Thwi thangkha ang proman phunukwi mano, taphano chini thani video tongo aboni. Abo khe wngwi bo chwng bahai khe mili mano, bahai khe choli mano, bahai khe kwrwng mano, bahai khe kam khai mano, uansuk twi tongtwi, tongtwi, tongtwi tabuk khe tei manliya. Chwng nogo phano achugwi tongsinai, chwng chukliya bwla, jehetu chwngno chajakya. Chini bagwi borok kosto wng glana, tei borok kosto ta wngthwng, abono chwng nai ta. Kok kwrwi borok khai ta. O jaga o khoksa khungnwi haiya khe ba je chukti ADC haphangni hoite chubachu haiya khe ba samung rok phaijakmani bisingtwi MDC bai kheklaio hwnwi je khwnalaimani abo bwswk jora tei kubui? Na, samung le motamuti khwnao, phai tongo, khlai tongo hwnwi. Phiya ba aaj porjonto chwng kunu samungo involve wngya kho, khwbo khlaiya kho chwng. Phiya ba ani khunju bai khnakha, ang mokol bai bo nukha, tabuk kaisa kainwi proman khe rimani, jemon Saya Kumar o tak phano kam choli tongo. Obo pending tak pura wngya kho. Abo khe tabuk khwnao MDC ni fund bai Manipur o khaijagwi tongo hwnwi. Abo hai khainai borok khai tong ta, phiya ba chwng a jaga ek phuta phano mane kwrwngya. Ita kubui kok ta. Acha, o je samung rok soi lama o de thangwi tongmani nukjak no? Na, abo le tamo khe chwngbo Tipra Motha khaima ma do, abono ang agi sajak tabuk ang sana muchungo. Je ADC ni bwkhak twi samung phaimani, abo clearly khe soi khe khaijakya. Tamoni bagwi jebabe work order nokhorwi phai aro mane samung ekdom romdi tabuk 100 ni 100 wngya ta, 40 rok, 50 katisa rok, 50 se wngya mang. Abo naina thangkha hwnkhe jodi ani kok jodi fajil hai khe ba tatal sao hwnkhe ang jodi sakha hwnkhe aboni proman chwng rwi mano. Norok jodi proman naina muchung kha hwnkhe nwng khud tongdi chwng phunuknai. Jemon school repairing, playground leveling, pore lama meramot, abono karwi bo tei tongo. Abo jodi naina sai tongkha hwnkhe tongo chini area no tongo, chwng khud twlangwi phunuknai. Tei kaisa kok, je norok to samung khaitok ya wngwi se tabuk norok to tini si koimung bwlai ma yapharmani, hai diba? Simung bwlai yapharmani. Hwnkhe jodi tabuk samung khainani bagwi tei alka no barja rohor khe norok ki samung khainani bagwi teisa phaiphinai da na tamo? Haino hai abono ang repeat ma khlaio. Tabuk chwng chini to post tongo, chwng post je nukha. Chini post rwmani tamo meaning tong? Number one abo kisa norok tamo meaning tong? Chwngno karwi buino post di kunu apoti kwrwi chini. Chwng bara khlaiya, borok samung kaham khlai mankha hwnkhe chwng borokno yaphak khorobwi borokno chwng logi rwnai. Abo chwng 100 bar chini bwkha tongo. Je samung kaham khai mannai, chwng bono logi rwnai. Phiya ba o abar social media ni bisingtwi ang teibo haino hai sana muchungo. Chini CM tongnai, EM tongnai, MDC tongnai. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা।